Nyoe na ipeugah diplomasi, soe peugah diplomasi bak droeneuh keunan u Aceh, karena diplomasi tamong dalam PBB. Bak ureuëng peugah tamong dalam PBB nyan, bak ureuëng nyan neutanyong, bék neutanyong bak lôn, salah ureuëng. Soe peugah haba tamong ka itamong dalam PBB, neubeudôh neutanyong bak ureuëng nyan, bék neutanyong bak lôn. Lôn saban cit lagée droeneuh. Lôn meuulang-ulang lôn peugah, lôn di dalam PNRI, gohlom trok dalam PBB bak Mahkamah Internasional, gohlom trok, meuulang-ulang lôn peugah. Gohlom trok, hana péng ngon peutamong. Hana bak PBB, hana neugara nyang dukung keumeurdekaan, hana meusaboh nyang dukung keumeurdekaan. Nyang kamoe teupeue. Óh na ureuëng laén nyang ka iteupeue, neutanyong bak ureuëng nyan. Bék mupok lôn ngon ureuëng nyan teuk. Di ureuëng nyan geupeugah lagée nyan, lôn kupeugah nyang lagée jih. Lôn kupeugah ateueh nan posisi droe ku nyang kuteupeue. PNRI dimiyueb Yusra Habib. Ka lheueh geukirém surat keu neugara-neugara, 29 boh neugara geukirém mandum-mandum. Hana jawaban. Alheuh nyan saboh teuk dimiyueb Yusra Habib untuk peutamong bak mahkamah PBB. Bak huköm, huköm nyan eunteuk peureulée péng 45, tapakek lawyer, peungacara luwa nanggroe. Jadi, hinan singoh jihôi Indonesia, dihôi ateueh nan neugara Indonesia, dihôi ateueh nan neugara Aceh. Untuk peusah peue nyoe peue kon oleh mahkamah dua boh, ha, kon seminar, kon rapat umum mahkamah huköm, na hakim hinan. Hakim nyan nyang hôi, jihôi Indonesia, jihôi pihak Aceh. Dalam PNRI, PNRI pemerintah negara Aceh, ya, nyang ka peugét program nyan dimiyueb Yusra Habib. Bulan puléng ka itamong dalam PBB, bak ureuëng nyan neutanyong, meunyoe na nanggroe nyang ka idukung keumeurdekaan Aceh, bak ureuëng nyan neutanyong, ilôn hayeu kujaweueb. Meunyoe peurtanyaan jih meunoe tanyong, pakiban keududukan si Fadlun? Nyan peurtanyaan jih. Nyoe óh lheueh neuceurita i Fadlun na surat diplomasi, gurée Rama, Musana dan segala macam, lôn takot irom aneuëk eumpung moto di awak nyoe. Nyan droeneuh takot, kon peurtanyaan bak lôn nyan. Peue lôn neujaweueb teuma. Aman. Jadi, ci, hana lôn teupeue jaweueb nyan lagée nyan, sabab kon peurtanyaan. Buka, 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 Abi. Mungkin ka meucawa bacut haba lôn. Arti jih meunoe, masyarakat nyoe kan dinantikan dengan na berita informasi di luwa dengan diplomasi bak PBB segala macam. Lôn rasa cukup treb kan, kon lé sibuleuen dua buleuen dan kon lé sithon dua thon. Jadi, apalagi nyang keuterusan sabe di ureuëng lam nanggroe nyoe mang ya, Abi. Nyang droeneuh teupeue óh na nyang ka awaknyan jak buet peue beutôi, ka na beujalan, Abi, atau kiban nyan? Nyan sagai peurtanyaan, Abi. Lôn gob yue sampaikan bak droeneuh, yue tanyong, untuk lôn geujelaskan balek bak ureuëng nyan. Hana peureulée lôn peugah soe ureuëng nyan, singoh geusoe keudroe, Abi. Oke, meunoe mantong. Nyoe na ipeugah diplomasi, soe peugah diplomasi bak droeneuh keunan u Aceh, karena diplomasi tamong dalam PBB. Bak ureuëng peugah tamong dalam PBB nyan, bak ureuëng nyan neutanyong, bék neutanyong bak lôn, salah ureuëng. Soe peugah haba tamong ka itamong dalam PBB, neubeudôh neutanyong bak ureuëng nyan, bék neutanyong bak lôn. Lôn saban cit lagée droeneuh. Lôn meuulang-ulang lôn peugah, lôn di dalam PNRI, gohlom trok dalam PBB bak Mahkamah Internasional, gohlom trok, meuulang-ulang lôn peugah. Gohlom trok, hana péng ngon peutamong. Hana bak PBB, hana neugara nyang dukung keumeurdekaan, hana meusaboh nyang dukung keumeurdekaan. Nyang kamoe teupeue. Óh na ureuëng laén nyang ka iteupeue, neutanyong bak ureuëng nyan. Bék mupok lôn ngon ureuëng nyan teuk. Di ureuëng nyan geupeugah lagée nyan, lôn kupeugah nyang lagée jih. Lôn kupeugah ateueh nan posisi droe ku nyang kuteupeue. PNRI dimiyueb Yusra Habib. Ka lheueh geukirém surat keu neugara-neugara, 29 boh neugara geukirém mandum-mandum. Hana jawaban. Alheuh nyan saboh teuk dimiyueb Yusra Habib untuk peutamong bak mahkamah PBB. Bak huköm, huköm nyan eunteuk peureulée péng 45, tapakek lawyer, peungacara luwa nanggroe. Jadi, hinan singoh jihôi Indonesia, dihôi ateueh nan neugara Indonesia, dihôi ateueh nan neugara Aceh. Untuk peusah peue nyoe peue kon oleh mahkamah dua boh, ha, kon seminar, kon rapat umum mahkamah huköm, na hakim hinan. Hakim nyan nyang hôi, jihôi Indonesia, jihôi pihak Aceh. Dalam PNRI, PNRI pemerintah negara Aceh, ya, nyang ka peugét program nyan dimiyueb Yusra Habib. Ketua jih. Oh, meunyoe na ureuëng laén ineuk pelaku dan ini, silakan. Untuk kemerdekaan bangsa Aceh nyan hak bangsa Aceh. Aman. Tapi meunyoe lôn, soe, lôn kupeucaya kepada Yusra Habib. Rot nan dikarenakan ka treb tapeugah-peugah haba nyoe target jih. Nyang laén hana. Teuma meunyoe na bak droeneuh neupeugah nyoe, na teungku pulan, na teungku pulen, ini pulan pulen ka itamong dalam PBB, bak ureuëng nyan neutanyong, meunyoe na nanggroe nyang ka idukong kemerdekaan Aceh, bak ureuëng nyan neutanyong, ilôn hai kujaweueb. Jelas, Abi. Jelas. Kamoe lôn, Abi. Arti jih meunoe, Abi. Bék hana tatuho tamong jai that pintoe rumoh. Keudeh na pintoe, keunoe na pintoe. Jadi, nyang ureuëng di dalam nyoe kon han geudukong. Geudukong, Abi. Soe hana tem dukong. Cuma istilah jih bék meucawa. Beusaboh-saboh arah, saboh jalan. Jadi, mangat taseumiké. Ya, nyan tujuan, Abi. Soe hana galak kemerdekaan. Monitor, Abi. Oke, nyang keu nyan dengan sebab nyan keu meunyoe di miyueb nyang na di Yusra Habib meunoe, meurunoe. Ya, wan. Jadi, droeneuh maka neumeurunoe. Nyoe na neukalon pintoe pulan. Nyan pintoe nyan pakriban cara ini tu pulan pulen meurunoe. Pintoe pulen meurunoe. Pintoe pulen meurunoe. Oh, lheueh neumeurunoe, oh, lheueh neukalon pintoe dan segala macam, bék enteuk ikeue pintoe ka ikueh ru. Ban neugileue bum di lamon. Neukalon pintoe-pintoe sit, tetapi ban neulangkah lamon keudeh. Awak mula ulang lôn peugah, hana lôn kheun droeneuh harôh neuikot Yusra Habib. Keunoe jak ini tu pulan pulen. Hana teungku, meurunoe. Keupeue target nyan meurunoe? Lôn di dalam nyan, meunyoe lôn salah, droeneuh ka lheueh neumeurunoe, jeuet neuprotes. Droeneuh Abi ka salah. Oke, meunyoe salah lôn, cit neupeubeutôi that pakriban. Ka jeuet neupeubeutôi. Tetapi meunyoe apabila hana neumeurunoe, lôn salah, lôn lôb lam beuek, kai lôn ka saja kawa meunangoe sajan meuruwa keudeh. Droe-droe neuikot meuruwa. Hana jeuet neupeuteupat, hana neumeurunoe saban. Nyang keu nyoe peukara jih teuka. Abi, umu jak aju-aju. Tanyoe kan bayan dah teupeu umu bak Allah tuha aju-aju. Hana teumé pikir-pikir lé. Meunyoe masalah nyan, nyoe teungoh mampu. Meunyoe salah nyan neupeugah, tanyoe pajan tagrak ini itu pulang pulen dan segala macam. Ilôn jika kugrak, teuma keumampuan lôn hana. Ilôn jika kudong. Keumampuan lôn hana. Teuma neukheun, oh, tagrak aju ini itu pulang pulen. Meunyoe na péng droe, hana wam ceukat. Ka 2 thon nyang ka u likot keudeh, nyang kumita likot keudeh, bék le that teupeu di ureuëng nak deuh ju bak mahkamah keudeh. Bék le that tameudawa-dawa tanyoe ini itu pulang deh, ureuëng Aceh cit ka peureulée merdeka. Tetapi merdeka mantong, meurunoe merdeka nyan hana geutem. Galak geudeungoe merdeka mantong. Tetapi pakiban cara dalam sisi perjuangan kemerdekaan, pakiban konsekuensi jih, pakiban langkah-langkah jih, pakiban cara taikot pemimpin, patuh keu pemimpin, pakiban huköm, nyan hana, hantom pernah geumeucikot meusigoe pih. Pokok jih asai geupeugah haba Aceh merdeka. Aman geupeugah haba Aceh merdeka, meunoe ini itu pulang pulen. Jadi dasar perkara kedudukan negara nyan hantom pernah geumeucikot meusigoe pih. Nyan, lakée meu'ah, dalam piti-piti nyang lôn kalon nyoe, dasar perkara masalah, dasar perkara peunduduek negara. Hana. Jadi ujong buet nyoe peundapat lôn lagée nyoe, peundapat sipulan lagée nyoe, ujong buet meudawa dak sama uroe-uroe. Nyan persis lagée taduek bak warong kupi, lôn kupeulara kaméng, droeneuh neupula campli. Nyan ban meulhö bak keudè kupi hinan. Capli hana neupula, neupula ngon babah ateueh meja, kaméng hana kaméng, kaya pajoh capli droeneuh, ka meudawa hinan ini tu, nyan bak keudè kupi. Peue jeuet? Dikarenakan hana pelaksanaan pokok perkara jih, hantom pembahasan. Lôn sabe lôn peugah, bék neuikot. Kiban cit neumeurunoe ilée. Watée neumeurunoe, singoh lôn salah ka jeuet neuprotes, nyan ka salah. Ban lôn balek watée droe ka salah, nyang beutôi pakiban. Pulan, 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 pulan. Meunyoe hana seunang lé duek inan, minah, na iduek di ureuëng laén. Neupeuduek ureuëng laén, ureuëng laén pih ka carông. Jeuet. Nyang keu nyoe nyang lôn peureulée, sabat neugara nyan kon organisasi, kon ata ubeut, kon lampôh geutanyoe pribadi. Nanggroe nyan. Jadi peureulée ureuëng beuramé di tanyoe, beuramé nyang carông-carông. Nanggroe nyan nanggroe bak jaroe aneuk muda singoh. Tanyoe padub nyoe ka tuha, padub uroe teuk ka maté, kadang jih ka jawai. Jadi nyang keu masa nyoe tapeugah nyoe aneuk muda meurunoe beuh. Meurunoe, meurunoe, meurunoe. Jaroe neugara bak droe keu singoh. Mam nyoe peugah haba bak TikTok ini tu, nyoe peugah haba bak TikTok, nak na haba kemerdekaan. Meunyoe serius peubuet, nyan likot ini. Assalamualaikum warahmatullahi. Yuk, yuk, Bang. Yang mulia. Jadi saboh pertanyaan lôn tanyong bak droeneuh. Pakon ureuëng droeneuh nyang ka lheueh geupeurunoe iéleumé ideologi Aceh Merdeka lé Paduka Yang Mulia Almarhum Teungku Muhammad Said Tiro, uroe nyoe han jeuet meusaboh inan luwa nanggroe untuk peukara nanggroe? Aman, maséng-maséng neubuka kotak droe saboh-saboh dum. Ha, nyan saboh peurtanyaan. Nyang keudua, pakon uroe nyoe watée saát awaknyan peumeunyeurah ureuëng-ureuëng nyang na dalam beureukat lé ék-ék Libya, berarti awak droeneuh, ka awak droeneuh hana meunyeurah, berarti pakon hana peusampoe ata nyan bak rakyat Aceh? Pakon uroe nyoe baru tateupeue? Pakon baroe jih ureuëng droeneuh ka tateupeue hana peusampoe bak rakyat Aceh? Nyan dua boh lagée peurtanyaan. Abi neutulông jaweueb. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thon 2007 ka lheueh meuwoe keunan. 18 uroe jeuet meuduek. Jadi hana corong TikTok baru trok bak droeneuh. Ipoh teuh ikoh takue. Raya gob kon hana tapeutrang, bak buku ka lheueh tatuléh. Peukara ata nyan geutuléh, tapi droeneuh baru uroe nyoe neuteupeue. Watée neukheun awak droeneuh inan di luwa. Awak sajan wali. Na tom neukheun meusigoe pih. Awak sajan wali, pakon hana koh takue ai. Ka neuteupeue droeneuh meunyoe ka neuteupeue lagée nyan. Nyang peungeut wali awak sajan wali, Malik Mahmud, Zaini Abdullah, teutapi neuangkée lom droeneuh. Nyan nyang ka neupawak. Awak i dalam nanggroe dum nan le neuh. Neukira aju kamoe nyang i luwa nanggroe nyoe apa bangai. Nyoe ka dijak peumeunyeurah wali u dalam. Awak nyang na inan i dalam nanggroe 6 juta nyan ureuëng hana jeuet koh takue, padub droe sagai. Nyan meunyoe ka neupawak, teutapi bék neupawak bahasa. Bék neupeukotak-kotak bahasa. Pakriban cit, ka lheueh meupeutrang, ka lheueh meutuléh bak buku, nyang keu nyoe baru trok, baru neuteupeue droeneuh, dikarenakan ka na TikTok. Hana tabaca buku, hana keukuatan. Cit bék takheun ureuëng luwa, ureuëng dalam sicagée, nyan dikeue mata, hana neuteupeue, itu jaga, peue na merdeka, Malik, peue hana, itanya. Peue keujadian di jaga, itu mai. Bang Piah Norway, bak warong kupi itu ma. Hansét, bukti lom. Ka lheueh geupeutrang. Teutapi mantong awak droeneuh nyang duek na luwa pakon hana peutrang nyoe peungkhianatan, pakon hana peutrang. Nyawöng-nyawöng igob kabeh. Nyang gohlom habéh mandum. Nyoe na meutuléh, na segala macam. Uroe nyoe, dikarenakan ureuëng barô ideungoe, watée ka deuk pruet lagée nyoe hana meuteumé lé. Nyoe lagée-lagée nyoe, nyoe kon rupa jih nyoe ban keujadian. Ipeungeut droe, barô na keuseumpatan untuk tapeugah haba. Meunyoe uroe jih kon hana keuseumpatan teungku. Thon 2007, thon 2017 kuwoe sigoe teuk keunan u Aceh. 10 thon barô item deungoe haba ku, beutôi ata droe kupeugah haba uroe jih thon 2007. Thon 2007, kuwoe thon 2007. Ilakée koh takue aku 18 uroe kuduek i Aceh. Thon 2017 kuwoe sigoe teuk, barô ipeungoe. Meunyoe roh kutimbak droeneuh awai uroe jih neupeugah ata nyoe, keuteulah uroe nyoe ikheun. Ka beutôi ata droeneuh peugah uroe jih. Peukara kotak-kotak hinoe di luwa, peujeuet hana meusaboh. Maséng-maséng. Nyang keudua nyoe kotak-kotak. Ka lheueh meuuji meupeugét. Buleuen 2 tanggai 20 sampai tanggai 22. Lhée uroe. Nyoe deungoe peugét. Nyang peugét Ikatan Masyarakat Aceh di Malaysia. Kamoe hana kuasa. Diundang keunan, nyang na trok Yusra Habib, laén hana trok. Na teujaweueb? Nyoe teurimong geunaséh. Nyang keu nyan sagai jawaban ilôn teuh. Lagèe nyan Abi, neucui babeh yue deh. Rom yum pung bato. Lé han keunoe kon. Kon, meunoe, sabab bak geutanyong meunoe dua krek, bak geutanyong meunoe dua krek. Jadi bahasa jih, bahasa nyan payah cara teumanyong, bèk meucui gob. Meunyoe meucui gob teumanyong, tanyoe pi lôn kujaweueb, kop tiga cit meucui. Sakét mandum-mandum teuh. Sabab ilôn ureueng pelaku, kon penonton lôn. Bak lôn, alhamdulillah. Bak lôn jroh dan jaweueb nyan. Memang nanti saya beri kalian jaweueb pertanyaan tu. Sama nanti.